Leikhiya ngathor, aja zimiksho Varivarana ili matuikhami nali share sādalei. Ngathor thakva pung 7 matarangka, ishiwui khongnainao chi rālaga khamong rāshāvai. Ashiwui shim kathara semkāda khaleinei. Achiva khamong semsangra, window kathā semsangra, laga kupsangra, chithāda na seihā sāmilu da rāhoya. Ina ashi shim chili seihā vāsākhavai khavā atam chitharan Varivarana ili verse khani hi remind sāya. Khareli Psalm 127 verse 1. "Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain." Psalm 127:1. Varivarana semkakā maningakha, ana sākakā maningakha, sāda khalei, vāda khalei, nomda khalei, ithumna hotnāda khalei saikora hi aremanei. Varivarana kha chi, ram chi, city chi mayangsangmiakha, shantri sāda khaleiya, ana sāda khalei ot saikora chi aremanei. Kha Varivara kazang atam chitharan sokhami samphangai. Mayangnaopa china ashiwui shim foundation atam tharan Varivara nawui lungli da shim sākā. Arui kupsangki kaji atam tharanla Varivara nawui mingli kupkasangnei da ningkasang, Varivarali ngacheerarang eina Varivarali kahāngna da Varivarali phaningkaung chi theiraka, ya ningyāng ungnaiya. Ana Varivarali khangachee chi ina kathei samphangraka, Deuteronomy chapter 28 verse 6 li hāngkahai promise chi ashi shimkhurwui vang Varivarana mimiyai. Chiya, "You will be blessed when you come in and blessed when you go out." Deuteronomy chapter 28 verse 6. Nana kazang atam chitharanlila Varivarawui sokhami, kashok atam chitharanlila Varivarawui sokhami. Khiwuivang khala jiakha shim hi Varivarawui lungli sākakā, semkakā ngasāhaokida. Aja, na ila Varivarana somingaidalei. Iwui nawui mirin, iwui nawui shimkhur, ithumna sāda khalei ot saikora, shakei lan saikora Varivarali semkā ngasaksei. Kala Varivarawui sokhami chi samphangsei.